Snăn êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung anak čô Aê Diê, hlăm anak čư̆ čhiăng Đêga drei, leh anăn phung Jrai drei. Snăn đa dôk hlăm čar Dap Kngư, đa dôk hlăm čar Amêrika, đa dôk hlăm čar Thái Lan anei. Snăn hĭn drei srăng hriăm klei, si klei Aê Diê blŭ ƀiă, ti hdruôm hră Êsai ñu čih kơ kdrêč, ñu čih kơ dôk ñu pia, kơ nik nak ñu pia čih kơ phung mnuih drei. Êsai kdrêč 40, êlan 7 truh 8. Ñu čih snei, rơ̆k krô mnga dliu, ƀiădah klei Yêhôwa, tơdah ñu pia dôk êwa Yêhôwa thut, msĕ si jih jang mnuih drei, ñu srăng jing ai mang yơh, snăn. Anăn leh anăn ñu lač ƀuh êlan 8, rơ̆k krô mnga dliu. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ drei srăng dôk nanao hlŏng lar, snăn. Si ñu klei ñu blŭ anei, snăn hĭn drei srăng hriăm, drei mă klei Aê Diê blŭ jing tur, drei amâo mâo djŏ drei kơ klei drei pô, snăn. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê leh anăn kâo klei pap sĭt drei amâo mâo klei mông lu, klei blŭ hlăm klei anei drei klei čŭn mơh, tơdah drei mâo klei arăng hưn hruê knhal tuč anăn. Klei anei jing Êsai, klei ñu blŭ kơ knhal tuč. Snăn. Anăn drei hriăm msĕ si hdruôm hră klei arăng hưn, khua pô hưn hruê knhal tuč. Hdruôm hră anei leh anăn čiăng drei thâo ya mta drei đăo kơ Aê Diê, drei čiăng thâo mơh ya mta klei srăng truh ti lăn ala anei. Si ngă ñu srăng jing, ti anôk anak mnuih srăng nao. Snăn, tơdah ih čiăng dlăng, hlăm ñu pia dôk điểm báo ngày tận thế, ñu pia snăn. Mrô kơ klei hriăm si mrô 7, snăn. Snăn si klei Yuăn ñu pia trận chiến tranh là cuối cùng của nhân loại. Snăn klei bi blah hruê knhal tuč srăng jih jang găp djuê si ngă, snăn. Snăn. Snăn msĕ si klei bi blah ngă hlăm ñu pia dôk, hlăm ñu pia ƀăn Trung Đông, hlăm ñu pia ƀrư̆ hruê ƀrư̆, msĕ si mnuih lăn ala anei ñu bŏ yơh, ñu bŏ dlai yơh, snăn. Ênuk anăn msĕ si thŭn 90 anăn ñu mâo dôk, drei ƀuh anăn thŭn 90 anăn si ñu blah mâo dôk ñu pia liên minh là đồng minh của Liên Hiệp Quốc là dôk ñu blah ti čar Irak anăn. Anăn jing msĕ si drei lač ka jih ôh, snăn, ka jih ñu pia chưa được kết thúc. Snăn, anăn arăng bi hmô msĕ snăn ênuk anăn, khua anei ñu pia dôk Saddam Hussein. Snăn. Anăn msĕ si klei anăn čiăng kơ anăn ñu pia klei čiăng kơ rŭ nua phung găp djuê ñu pia dôk Kurd ñu pia, Kurde ñu pia, tức là ñu pia kẻ thù dôk anăn. Snăn tơdah anăn, leh anăn mâo mơh sa nah ñu pia bi blah dôk phung Amêrika, ñu pia là một mặt chống Mỹ, là nhất là tìm mọi cách để tái lập dôk pia liên minh Ả Rập ñu pia snăn. Snăn pia hlăm phung anăn si ngă ñu pia, phung anăn jing phung đăo Hồi, phung đăo Hồi yơh, snăn ñu čiăng bi kdơ̆ng phung dôk Israel. Snăn pia chiến tranh là Trung Đông ñu pia vẫn là ñu pia âm ỉ là ñu pia không thôi, amâo mdei ôh, snăn amâo mdei ăt dôk nao, anăn ñu pia ti hruê ñu, ti mông ñu, ñu srăng ngă anăn, drei bi thâo, anăn jih jang drei mâo klei răng. Klei răng si ngă klei răng, drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp ti lăn ala anei. Klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp lăn ala anei, leh anăn drei srăng dlăng báo, leh drei srăng nao klei hdĭp, hriăm klei hdĭp blŭ, leh anăn drei srăng pioh mông wah lač, drei srăng čiăng kơ mngăt drei srăng tlaih. Tơdah drei amâo mâo ôh klei pioh mông, drei amâo mâo nao knang kơ Aê Diê, drei amâo srăng tlaih ôh, snăn. Snăn, msĕ si ñu pia là klei bi blah ngă anei, ñu pia nao hlăm knhal tuč anei, mnuih anei, ñu pia trận chiến dôk sẽ diễn ra tại Mahakidôn, tức là Mahakidôn là đây là cái, là như là trận đại chiến thế giới thứ ba, trong ñu pia thứ ba là vô cùng là kịch liệt. Snăn drei ƀuh snăn là drei mâo klei huĭ êdimai, snăn. Snăn arăng klei bi blah ngă anăn tal sa, leh anăn tal dua, hlăm leh êlâo dih, ñu ƀiă ƀiă, ƀiădah là msĕ si mnuih ñu ka êlar lu dih, leh anăn ƀu thâo tuang, anăn ñu pia dŭm anăn. Ƀiădah ară anei drei ƀuh ară anei tơdah arăng ngă hlăm tal tlâo anei lah. Anăn mnuih ñu srăng mâo klei amâo mâo klei dưi dôk ôh, ñu srăng djiê, ñu srăng jih luč. Tinei Khua Yang blŭ brei kơ khua pô hưn êlâo, msĕ si Y-Êsai, hlăm hdruôm hră Y-Êsai kdrêč 40 anăn. Rơ̆k krô mnga dliu, si ngă ñu blŭ kơ drei mnuih drei dah, mnuih drei dah. Anăn tơdah hlăm dŏng drei dlăng, hlăm tơdah anôk drei ƀuh hlăm klei bi mguôp mrâo, leh klei Y-Luk, kdrêč 21 anăn. Dơ̆ng mơ̆ng êlan 8 truh 9, êlan dôk 16 truh 18. Ti ƀuh yơh, klei anăn tơdah klei si ƀĭng kna ñu êmuh anôk Khua Yang Yêsu, ti hruê mông Khua Yang hriê, ti hruê ñu. Snăn. Tơdah mâo mŭt hing čar anei čar dih, mâo klei lu blah ngă, amâodah klei lu mta, klei truh ti lăn anei, dah klei ruă anei lu mta snăn. Anăn yơh msĕ si klei knhal tuč anei. Ñu pia leh msĕ si klei čiăng bi kết thúc, ñu pia kết thúc čiăng bi mjưh klei anăn. Klei bi mjưh anăn. Si blŭ tinei. Snăn dôk klei ñu blŭ tinei. Klei ñu blŭ tinei. Tức là Mahagidôn là Armagedôn. Tức là ñu pia là có nghĩa là đỉnh đồi hay là núi của là Megiddo, là nguyên gốc, tức là nguồn gốc là của chữ này là có nghĩa là cắt đi, hay là giết đi. Snăn msĕ si brei mjưh hĕ, tui anăn. Ñu pia anăn Mahagidôn, amâodah là Armagedôn. Srăng klei blah, klei anăn mjưh jih, hlăm klei mnuih ti lăn dôk hdĭp ti lăn anei. Brei mjưh. Mâo lăn nao tnap tnap mnuih hlăm dôk hlăm klei kah anei. Arăng bi mjưh yơh. Srăng Aê Diê ñu bi mjưh, ti hruê ti mông ñu anăn. Snăn srăng bi mjưh tui anăn, ñu pia cắt đi, hay là giết đi, giết đi. Anăn hlăm lăn hdruôm hră ñu blŭ anăn. Thâo mơh, drei mâo jŏk tơ̆ng čeh drei pô. Anăn hdruôm hră hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 16, kdrêč 16 ñu blŭ snăn. Kdrêč 16 anăn. Anăn msĕ si klei anei. Hlăm hdruôm hră Y-Yôsuê 2, êlan 12, ñu blŭ mơh. Snăn, leh anăn kdrêč 15, êlan 56, leh anăn ñu pia Klei Phat Kđi, kdrêč 6, êlan 33, ñu blŭ mơh. Ôsê, kdrêč 1, êlan 5, kdrêč 2, êlan 22, ñu blŭ mơh, snăn. Snăn msĕ si klei bi blah ngă anei, ti anôk ñu. Ti anôk ñu, anei, ti lăng anei. Đây là đồng bằng lớn, là chia xứ Palestine từ biển Đại, Trung Hải là phía Bắc là ñu pia Carmel. Tơdah yơh msĕ si kơ pia kơ tĭng kơ dưr, snăn msĕ si dưr kơ phung Palestine anăn, tơdah yơh snăn kơ ñu pia kdrăn tač prŏng. Prŏng êdi mai, kdrăn tač anăn tơdah yơh, nao tơdah yơh. Srăng bi blah tơdah yơh, srăng mâo klei kčah tơdah yơh. Dah tui hruê ñu ti mông ti mâo thâo, snăn. Anăn drei mni jăk Aê Diê, dah hriăm anei, drei thâo ƀuh, dah hriăm mơ̆ drei pô drei, anăn drei blŭ. Drei anei jing mơ̆ng arăng mơh, drei mtô, drei. Snăn hlăm klei djiê, leh klei truh tinăn, amâo mâo lŏ ƀiă ôh, klei djiê anăn, snăn ñu čih lu hlăm hdruôm hră, hlăm 2 Bruă Mtao, kdrêč 23, êlan 29 čih mơh. Hlăm anăn ñu mâo mnuih, slei mnuih. Tui si anôk ñu pia Klei Phat Kđi kdrêč 4, kdrêč 5, tức là pia dân Madian. Madian tức là Ấn Độ. Anei, Madian dah Ấn Độ dah Madian. India dah, ñu pia India dah. Hlăm anôk kdrêč 7 ñu blŭ mơh. Hlăm anăn ñu mâo anôk phung anôk Pharaôn là Nêkô, là vua Ai Cập. Tơdah 2 Bruă Mtao ñu čih leh. Anăn drei amâo mâo klei bi kngăr ôh. Trong đời Gideon là người Madian là bằng, ñu pia là bằng là và Amalek là đóng trại ở đây. Hlăm hdruôm hră ñu čih leh, hlăm Klei Phat Kđi kdrêč 6 êlan 33 ñu čih anăn. Ngày nay là đồng bằng này là gọi là Esdraelon. Ih ƀuh, ñu čih leh. Snăn msĕ si klei arăng hưn brei, arăng ksiêm klah, hlăm anăn ñu pia anôk khảo cổ anăn, ñu pia khảo cổ học anăn, arăng mĭn hlăm hruê mlam. Arăng ktrâo kơ drei, čiăng drei hriăm, čiăng drei thâo kơ lăn ala sang truh. Anei drei čiăng đăo mâo klei yuôm. Drei đăo drei yơh đăo kơ pô anei đăo drei, drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist ñu srăng hriê. Trước khi là anăn mâo anăn ñu pia tŭ phải tay nong. Snăn ñu mâo lu snăk là klei truh tinăn. Leh anăn, Đồng bằng này là gọi là Esdraelon, là nơi đây là theo lời tiên tri của Kinh Thánh, là nơi là định trước là cuộc chiến tranh giữa Đấng Christ và Antichrist. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ ñu čih leh, klei anăn jing klei bi kčah tăm lei yơh. Snăn hĭn lu boh čar ñu mkra boh phao tuang, mkra dôk ti sar, mkra vũ khí đa ngăn, ya ñu čiăng ngă. Dŭm anăn drei amâo dưi thâo ôh, jih jang phung anak čô Aê Diê ƀuôn sang drei. Dah drei mâo hriăm mâo klei blŭ drei pơtăm, giữa Antichrist và Đấng Christ. Aê Diê hŏng ñu pia phung lăn ala, ñu pia kơ con thú, hlô. Snăn. Trŏng yơh, srăng mâo klei dleh, kăn hĭn mâo klei rŭng răng kơ lăn ala anei. Snăn drei mâo, drei đăo kơ Aê Diê, drei wah lač kơ Aê Diê. Leh anăn čiăng drei dưi tlah mơ̆ng kngan kơ phung Satan yang jhat. Lúc đó là Chúa Cứu Thế sẽ lấy vinh hiển mà đến để cứu lại dân sót tại người Do Thái đang bị là các vương quốc ngoại bang là vây hãm dưới quyền con thú. Ƀiădah yơh. Snăn si ngă klei anăn. Aê Diê srăng mgang. Aê Diê Khua Yang Yêsu Krist anei, ñu srăng mă klei guh kơang. Ñu srăng ƀuh klei myang Aê Diê srăng mkra kơ lăn ñu. Msĕ si ñu ƀuh leh phung Israel ñu brei leh, mtao Pharaôn brei leh, ƀiădah ñu čiăng mă. Čiăng ngă kơ phung Israel. Y-Môis ñu đuĕ anăn. Đuĕ anăn. Ƀiădah leh phung lĭng kahan, phung Pharaôn ñu tiŏ mă. Anăn tui ngă ñu jih jih lăm ƀiă. Ară anei hlăm msĕ mơh. Mơ̆ng anei Khua Yang srăng mă klei guh kơang. Mơ̆ng anăn srăng ƀuh. Snăn, hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 16, êlan 13, leh 16. Nŏ Sakari kdrêč 12, êlan 1 truh 9 ñu blŭ anăn. Snăn sa čô klei kết thúc cuộc chiến này là thật là ghê sợ. Drei huĭ snăk klei bi blah leh ară anei bi mjưh drei huĭ snăk. Bi mjưh leh. Snăn, boh phao boh tuang, ñu pia dôk kơ những chiếc vũ khí kẻ thù là người Do Thái để chùm lửa trong 7 năm, 7 thŭn, trong 7 năm. Hlăm Êsêkiel kdrêč, ñu pia Êsêkiel chương 39, chương 39 là câu 9. Leh anăn Israel phải dơr phung mnuih djiê, là ñu mâo tơl 7 mlan. 7 mlan. Tức là trong 7 tháng để chôn xác. Tức là Êsêkiel chương 39 là câu 12. Drei ƀuh leh, drei huĭ snăk yơh. Snăn si anăn, và bãi chiến trường này là được gọi là đồng trũng lũng, đảng Gog và đạo quân Gog là bị tiêu diệt là hầu như hoàn toàn ở đây. Jih jang ñu pia Gog, Magog, leh anăn tập trung tăn arăng bi mdjiê. Tơ anăn yơh, arăng bi tơ anăn yơh, ngoài. Klei Magog là Magog, drei mâo thâo, klei čar anăn, klei pô anăn, arăng kơ čiăng lač yơh. Arăng thâo leh. Ƀiădah, anăn yơh hĭn drei bi čiăng đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah anei hĭn lu lăn pưk čư̆ mgei mâo klei ruă tŭ kman čiăng drei wĭt kơ Aê Diê, čiăng drei đăo kơ Aê Diê, drei mâo leh lăm kă lăm kơ. Ơ jih jang phung anăn. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung drei leh kăp hmư̆ klei lăn mrâo ti mrâo anei, sĭt nik drei mâo mơ̆ng ti drei sang mĭn dăng, kâo ti anăn, Aê Diê dôk mbĭt hŏng jih jang drei. Amen.